Cuɛ kuɛɛn kä cuɛ li̱w a thilɛ jɛ gaat kä cua ciek ka̱n ɛ däman. Cua jɛ lɛn ɛ la̱t inɔ bä ɛ rɛwdiɛn kɛnɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cuɛ wä kɛ wä amäni bärɔwdiɛn. Kɛ kɛ kɔriɛn kɛn diaal cu ciek li̱w. Kä kɛ cäŋ jiec ina li̱th bɛ kula ciek ŋa kä kɛ naŋ bärɔw kɛ ɣöö ci kɛn diaal ɛ ka̱n. Cu Yacua kɛ loc i̱ dui̱r yɛn kɛ ɣöö kuecɛ ruaacni Kuɔth kɛnɛ buɔ̱mdɛ. Kɛ ɣöö kɛ cäŋ jiec ina li̱th ci raan bi kuɛɛn kä ca nyal bi kuɛn. Kä bi naath ce̱tkɛ jaak Kuɔth Nhial. Ɛ jɛ ɛnɔ. Jiec ina li̱th thilɛ ɣöö i̱ bi naath kuɛɛn, bi naath wä kä ŋuɔ̱t in te jaak Kuɔth Nhial tekɛ thi̱n. Ɛn täämɛ mɛ daam naath rɔ̱ kɛ jɛmɛ ɛ ɣöö li̱w naath. Kɛ ɣöö li̱w naath mi ci naath dha̱a̱p kɛ rɔ̱ mi ca päl dee naath thuɔ̱k. Dee riet dee ci gua̱nan ɛ lar i̱ thia̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n derɛ kään ci ɛn gua̱a̱dɛ. Ɛnɛ wä naath kɛ mi nee reem naath rɔ̱ mɛ ɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ŋun i̱ bi naath rɔ̱ɔ̱diɛn dap. Ɛ jɛn kulɛ kuɛɛn kɛ naath. Kuɛn naath ba gaat ba kɛ dap. Ɛ naath ɛn täämɛ cikɛ rɔ̱ wuɔth piny ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiäŋ. Ɛ jɛn wun a lɛ ruac ɛ walɛ population wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱rɛ ɣöö ba reduce ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ thia̱a̱ŋ ɛ naath. Ɛ jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ mëë ŋun ɣöö bi naath rɔ̱ dap. Ruacdɛ ɛ ɣöö jiec ina li̱th. Nɛy diaal kɔn ji̱ cuŋni yɛ jiec li̱th. Bikɛ a do̱raari kä mi wäkɛ wa do̱raari cikɛ bi lɛ dap. Bɛ yɔa jɛn ji̱n ŋak ce̱tnikɛ min te Michael, jɛ Michael ɛ te thi̱n wal ŋot thi̱n täämɛ kä bi te thi̱n. Jɛn ta̱a̱ Gabriel inɔ bä. Ca wä jiec ina li̱th bä jɛn ta̱a̱ bi wä tekɛ kɔn. Ɛn täämɛ kamɛ ken kɔn wä jiec li̱th ɛ ken kɔn ce̱tkɛ jaak nhialɛ. Jiökɛ kɔn ɛn kuënä tëëkɛ ŋuɔ̱t ci bi kacni kɔn thi̱n i̱ ja̱c ram i̱ ya tɔ̱ɔ̱c i̱ tɔ̱ɔ̱c i̱ wut kä tɔ̱ɔ̱c kɛ ŋu. Alɔ riet dueeri ɛ ɣöö ba raan la thuɔ̱k in cuŋ Kuoth thi̱n. Täämɛ mi ci raan ben ala ɣöö ɛ gay ciɛkɛ kɛnɛ yɛ ku yɛn ɛ nɛn ya kuenkiɛn ya ku puɔ̱ti. Wut kɛnɛ wut ca kuëniɛn puɔ̱t mi cikɛ ben bi jiökni kɛ di. Jiökni kɛ ci ŋuɔ̱t ɛ lar i̱ tuut kɛnɛ ŋuɔ̱t for life. So duundun ɛmɛ ciɛ kuën ɛ duer. Kä duer wä lɛ ɣöö di bia rɔ ri̱t thi̱n. Bia rɔ ri̱t thi̱n. A jɛn ba duer kulɛ wä päli kämɔ. Mi ci raan ben tëëkɛ män ti ŋuan ca bi jiök i̱ ɛ cɛ gɔaa ya duth wurä. Ey ba jiök i̱ ɛ kɛn män ti. Cikɛ män ku kɛn diaal bia liec ni jɛ gɔaa ciek ɛ nhiam ɛ kɔn kuɛn jaani mi cɛ jɔɔc i̱ ciek ɛmɛnɛ. Ba thiec i̱ kä mëë kuc ɛ lɛ kuɛn ni jek i̱ ca kɔn kuɛn yɛ da̱k kiɛ kanɛ kɔn kuɛn. Mi ɛ wä kanɛ kɔn kuɛn a jiɔɔkɛ kä jɛn ciekdun ɔ te kɔŋ te ti̱i̱ pɛlkɛ kä wä wä. Ɛ jɛn dhom ɛn ɛ jɛn. Alɔ ɣöö mi cɛ jɔɔc ɣöö ciek nhiam ɛmɔ ca kɔn kuɛn ba yee kä päl bi na wä ciek rɛwdɛ ciek ca wä jek lɔr rɔ. Kä jɛn ciek kɔn kuɛn ni jɛ mɔ. Ɛ jɛn ciekdɛ ba jiök ɣöö ti kɔŋ ɛ ti pälkɛ mi lo̱k päl yɛn gɔaa. Mi jɛn ŋuɔ̱t ɛ ba wä te ŋäth ɛ kä cieŋ kɛ päl bä gɔaa kɛ jɛ bä. Ɛ jɛn yɛl i̱ go̱o̱r naath ɣöö wä kɛ cieŋ kuäärä Kuɔth kɛ buɔ̱m kä cɛ rɔɔdɛ bi luäŋ. Ɛ ɣöö cɛ rɔ bi luäŋ kɛ ɣöö ci bi wee mi töl ŋuɔ̱t ba kulɛ wee a wa päl jɛ ŋuɔ̱t ram ɛ i̱ lɔcdɛ buɔ̱m a kɔ päl jɛ nyin ŋi̱ cɛ bi lät ŋut thilɛ kɔc lɔaac. Ŋut ɛ jɛn ɣöö either obey it or disobey it and you die. Ɛ jɛn täämɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö jiec naath li̱th bi na wä ce̱tkɛ jaak nhial. Ɛn guäth ɛmɔ bi ɣɔw cu thil ɣöö ilɛ naath lɛ kuɛn. Kɛ nɛy tin kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t gua̱a̱r naan tämɛ kɛn kɛ nɛy tin ba jaak nhial ɛ tɔ̱ wä luk. Mi wa luk mi wa jɛ wä nyɔɔr ba kɛ ka̱m raar kɛn ma buth ni jaakni tëë ci ŋuɔ̱t gua̱a̱r naan töl. Bi nɛy tin kɔn tin lat kɛ ŋuɔ̱t gua̱a̱r naan ɛn täämɛ. Nɛy tin kɔn in ŋi̱eec kɛ naath kɛ ŋuɔ̱t gua̱a̱r naan tin ba wä kuany ɛ ɣöö bi kula kua̱r. Bikɛ wä nyuur nhiamdiɛn kɛn jaak nhial ɛ ti. Bi kɛn kɛ thiec ɣöö yɛn mëëdan ɛ ku yɛn ɛ lɛ lot ɛ ɣöö bia ŋuɔ̱t Kuɔth i̱ bia töl. Kɛn yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö pek la̱t dui̱rä i̱ ɛ lia̱a̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ ro̱ŋ yɛn kɛ lia̱a̱ ji̱n gua̱a̱k kual wä bakɛ wä yɔr bar mac. Pul mac ca rial kɛ kui̱ gua̱n jiääkni kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Nɛy diaal i̱ ŋuɔ̱t Kuɔth lo̱k. Thilɛ kɛ mi dɔ̱ŋ ba lɛ rikɛ bi li̱w ni kɛn. Ram mi lo̱k lia̱a̱ bɛ rɔɔdɛ ri̱t kä tul ŋuɔ̱t ni Kuɔth. Ji̱n mi ci ben ci kuɛɛn ji̱ likɛ ciek mi ci da̱k kä cɔwdɛ. Wälɛ ɛ ɣöö nɔ. Let her go mi go̱o̱ri wä rɛy tëëkä. Mi wi̱i̱ wɛɛ ni ba lak kä bakä te ni kɛɛl bä. Every day wi̱i̱ duëël kɛ jɛ mɔ. Lo̱ci ni dhöm thi̱n. Kɛ ɣöö mi ken ni li̱w ni cɔwdɛ ni mi ɛ ŋuɔ̱t ɛn ram mi jɛ ram mi jɛn ŋa̱c ni jɛ mɔ la cɔwdɛ. Thilɛ ma ruac mi dɔ̱diɛn mi dee bä nyɔk kɛ lätni kä ma ruac yɛ nhiam ka̱n ɛ däk. Ma ruac mi ca la̱th piny ɛ yɛ thuɔ̱k däk ɛ lia̱a̱. Thilɛ raan lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ däk wanɛ mɛ. Ti diaal pa̱tkɛ ti kɛ kuën Yɛn jɛn ya nɛn ɔ ɛ wee ya puɔt cɛ lun ɛ kuën ɛ puc. Ani cia nɛn wut ki̱ny nɛmɛ lat ɛ ɣöö cä pastor a kä Anglican mɛ kula kuäär in di̱i̱t in kä wecdak ɛ lëë. Cɛ jiök kä gat maar mɛ ku wut la poth kɛnɛ wut nɛmɛ ɛn tämɛ ciɛ ŋäc ɣöö duer mi cɔɔl Baibol ɛ duer deri ɛ poth. Ɛ wee ɛn ɛ poth ɛn ɛ na cɛ poth ni, cɛ poth ni kuën ɛ duer mɔ. Ɛ mɛt. Thilɛ wee a poth, thilɛ wee a ŋuŋni kä makämɛ, thilɛ wee ŋu, thilɛ makämɛ mi dee ŋuɔ̱t Kuɔth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n wëë däkä kääm in biɛ däk ɛ kui̱ ŋuɔ̱t ni gua̱nda. Ɛn go̱r ɣöö dee gua̱a̱m tɔt, dee nyuɔ̱th kɔn kɛ kui̱ lueek ni gua̱nda.